Ucura intimba ntiwiganyire kanyana Imana irakuzi. Reka kurira ntacyo wihebura. Kanyana mwana wa mama Imana irakuzi. Navuze ati ntabwo ari Karine kuko turavugana, kuko Karine yarapfuye, nzi neza yuko yapfuye, narabyiboneye n'amaso yanjye abiri ko yapfuye. Ubiriza mukobwa, ntungire ko ubu escroc jewe. Ego. Ariko Ninde ariko aragutelefona? Je ko nzi Karine yapfuye, urumva mugabo nkaba numva ijwi ni Karine. Bigenze gute? Ibyo birumvikana. Nimba ari umuzimu wazutse. Indya mbi ntiziva mu isafuriya. Turongeye turabonana. Umwana yankwa niwe akura ibidahura n'imisozi n'abantu barahura. Vincent. Uratwaye nipfuza kubona amaso mu yandi. Cyane nifuza kubona umwicanyi yanyiciye amaraso. Vincent, abantu turiho kuri ino si kubera Imana, ntabwo turiho kubera abantu. Okay. Ntabwo tubayeho kubera impuhwe z'agaca, mugabo turiho kubera Imana. Vincent, niruse nk'imbwa y'umusega ndiruka mu ishamba, ngarutse namaze kuba imbwebwe. Vincent, tubayeho neza, je mbayeho ndiko ndinyegeza. Oh, ndibaza utahambona yuko ibyo biba byararangiye. Amaraso arahura. Vincent, wiyumvira yuko wewe ari wowe wanzanye kuri ino si. Ariko Berahino, Vincent, si wowe wandemye, si wowe wanzanye kuri ino si, si wowe umfitiye ijambo rya nyuma. Umfitiye ijambo rya nyuma n'umunsi wa nyuma ni Imana yandemye yo mu ijuru yo. Ariko urazi neza yuko nakubwiye uva inyuma ya Kanyana kuva kera, uranka kumuva inyuma. Kanyana niwe yatumye uba umwicanyi. Kanyana niwe yari umukobwa wenyene muri ino si. Vincent, naje kuguha agasopo ngo urazogenda ku butungane, urazogenda wenyene ku butungane, uvuge ibyo wakoze, uvuge ko ari wowe wishe Karine, kugira ngo jewe na Kanyana n'umwana wacu dufise turonke amahoro. Ariko Berahino, urumva neza yuko uno munsi kuba tubonanye ushobora kuva mu byara byanje. Kuva kera kose wamutega imitego, Imana ikayintambuza. Berahino. My name. Renga kuko iyo ntungo yawe uno munsi ni yayo. We! Ndakubwiye ati uno munsi uva mu byara byanje. Vincent, ni ukuri kw'Imana, nimurekurane. Vincent, I'm come back. Nimba nagiye mfise inguvu zipima litiro 1, ngarutse n'inguvu zipima amaritiro 100. Berahino. Byihoze ni ukuri. Nabonye wewe ugiye munsi y'ubudongo, sinzova inyuma ya Kanyana. Vincent, ndagarutse, ndaje dupambane. Naona nitonda kera nari ntama. Ugomba umone ko ndi. Umviriza. Tugende, Vincent. Nabonye upfuye ni amahoro ufise. Wewe. Kanyana ni uwanjye, Kanyana ni uwanjye, Kanyana si uwawe. Aha, ndaraha Imana yo mwijuru wotarashize aka gahanga ako gahanga kiwa wewe. Ah, No. Vincent, ngo tugende, byihoze. Nuona wewe, mama, I'm back, I'm back. Mshenzi. Be, twahuye na Vincent. Be, nakwama tumutinya, tuzomutinya kugeza ryari? Twafatanye nyene, iyo ataba mushiki wa hari. Be, nagomba niho rubu nyene. Mwagwanye? Nyene twafatanye nyene nyene mwizutsi nyene turafatanye. Urabona ko itama ryahatse kuvako. Eh? Kuri kushaka kunteza ibibazo. Be, izi ni inzara be, ntabwo ari ngumu, ni inzara. Ariko urabona ko yagukomereka juni yato iyo acisha mu gishigishiro itari kuba rimenetse. Be, Imana yandinze pistole ya Vincent, yobura gute kutandinda ingumu za Vincent? Chéri, urabona ko uriko uraduteza ibibazo twebwe. Uriyumvira hamwe wagira ikibazo ukarwana kanagucunga tugapfa. Urabona tubwe natwe twakora gute? Make tubaho muri buno buzima bwo gutinya, bwo kuba abanyororo. Be, ndiko ndababara kubona ingene udashobora kugenda nawe gusuma. Be, ndiko ndababara ingene udashobora kwisukisha mpaka tuzane umuntu ngaha. Be, uyu mwana wacu azogenda gute kw'ishuri? Kubera iki umwana wacu ashobora kugwa mu mporero za je papa wiwe, za wewe mama wiwe? Be, umuhungu, umuntu w'umugabo, narabikubwiye ngo aho ko nopfa nk'imbwa, nofuma mba imva. Aho ko mba imbwa jewe Berahino, nofuma mba imva. Chéri, iminsi yose uzomenya umugihe uza gushaka kwihorera, uzogenda uzi ko ugiye guhura n'ibintu bibi, harimo gupfa cyangwa gukira. Imbere yuko wumvira ivyo bintu, ibi gato kuri twebwe. Ubu ni ubuzima nyabaki tubayemo, ubuzima bw'ubwoba. Twama dufise ubwoba, twumvise ko uri portail baradodoye, ubwoba, ubwoba, ubwoba. Tuzoguma turi abanyabwoba kugeza ryari Kanyana? Uyu ni wo mwanya natwe bwo kwereka yuko isi yuko atamakosa dufise, yuko urufu rwa Karine, yuko jewe nawe yuko ataruhara tubifisemo. Be. Maze ibya mbere nabibayemo, ubu ntabwo mugira umupfakazi. Be, mbwira yuko unshigikiye muri runo rugamba nabwo. Okay. Ndagushigira ko ari decision wafashe ku bwawe, ntabwo kugushigikira nk'umugore wawe, ariko gusa ari nkanjye no gusaba gutwara buhoro. Ya, ni buhoro be, ndiko ndarondera ibimenyetso. Okay, cyo nawe turi kumwe n'Imana. Umuntu atagusumbya gusenga ntazo gutera ubwoba. Be, hari amasengesho y'abana b'imfubyi. Imana ni ukuvuga ngo twebwe je nawe dusenze kuko turi abana b'imfubyi, Imana irumva cyane amasengesho. Kabisa ndagushuriza maze ndagutama. Urabona bose wabyinjiye. Nta kibazo, nta kibazo. Bebe, come on. You miss your daddy. I know you miss your daddy. Mwa, mwa, mwa. Umutima yaguma kubagana, mbere yiyumvamo nawe kuri muri banki. Gira ningoga nshiri nshuriza ufuzi. Oh, oh. Harerimana Samweli o mama o brr, tutu mwe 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 mwe. Chéri. Be warwaye, agwaye gute? Arashushe cyane. Oh ya, si cyane. Turamugurira restaurant, sibyo? Ntware kwa muganga. Be sinifuza ko tuja kwa muganga, sawa? Okay. Nize kwanza urabona ko na urabizi neza yuko je na Vincent twagiranye kandi ubu Vincent yamaze kumenya ko tukiriho. Okay, ubu rero yamaze kumenya ko tukiriho, ntuzi ashobora kugutega umwanya n'umwanya. Aho turi kumwe nawe naguma ari mu Be bebe bebe be yuyu be, oh papa, papa, pepe, papa, papa. Papa egigigi. Okay, reka ndaza kugenda kuri farumasi ndamugurire paracetamol. Okay, wibandanije natwe kugenda kwa muganga, sawa? Hama ikindi nacyo, umunsi wose mvuye nta muntu, okay, uzora ufata igufuri uciye wugara, kuko urabizi neza yuko dufise abansi benshi cyane. Chéri, ariko dukwiye ko babitanguye, ni wowe watangiye kuza kubinyereka. Be okay, ntitwari kuguma ngaha mu gasho, kandi urazi neza yuko bariko baraturondera. Okay, il faut qu'on ndondera ivyeme, il faut qu'on ndondera, ce sont des quoi, témoignages, okay, ibimenyetso, kugira ngo nitwajya kumushinja Vincent tuzobe dufise ibintu bifadika. Okay bébé, wene kwa mama, wene kwa mama, sawa? Erega aragwaye, nicyo gituma no guma agira ibyo agira. Ahubwo nkeka cyangwa ni ndumva mbana. Ndugumba gute kandi yarahejeje kunywa? Oui bébé, kabiri, oui papa, kapendesha bébé, upendesha. Bavuga cyane babona kiririra. Tuje tumukurikiza, sawa. Nigakunda abantu Ubona bavuga gute tuje rwose. tumukurikiza? Angana uko. None reka twari, none two twari byari byagoranye ko tubyara. Oya, reka kwanza umwana akure. Bébé kura bébé. Oya, mon fils, mon fils. Oh mwonse, mwonse, sawa. Reka ndabe nje kuri farumasi kugura iyo paracetamol, sawa? Kunyica ariko umwanya muremure ntacyo urambwira. Je mfise akazi kiwanje, mbwira je nigire. Ariko ndakubaze, ko wahora wigira yuko turi abagenzi kandi twabwirana amabanga yose, gute hari ibyo wampishije? Ikintu nyabaki naguhishije? Ikintu nyabaki? Warampishije aho Berahino aba. Eh? Aho Berahino aba niho nshaka. Man, wamaze kumubona Berahino? Je Berahino sindamubona. Mani, reka kwigira umunyabwenge, ndazi yuko wampishije Berahino ahaba, uzi ahaba. Imviriza Vincent, yaba nahazi sinari kukubwira, kubera jewe ubu je narahindutse, simeze nkamwe. Muzokuca gushika ryari, cyangwa muzokora ibibi gushika ryari? Ubu je narahindutse Vincent, nta mwanya kandi bifitiye ibyo gukora ikibi. Ngira wamaze kunahura, eh? Ubu rero warakijijwe, nta kibazo usubira gukora? Ya. Niba udashobora gukora ikibi, gusa kimwe, narabonye yuko aba muri iyi quartier, gusa nuko nobe urupanga bamwe. Kandi niba utazi aho aba, urashobora kugira amatohoza, kuko ari beau-frère wawe, cyane cyane kuko uvuze ko wahindutse, ndaza arashobora kukwizera, hanyuma ukanyereka aho aba gusa, kuko jewe intambara natanguje ntatsinzwe cyangwa ngo ndayitsinde sinzokwemera ya. Vincent, nimviriza, ndibaza intambara wowe watanguye. Nigiye guherera kwa Berahino, naje ngiye kumufasha, kandi Berahino sinzi ahaba. Yaba nahazi sinari kuhakubwira. Ndabikubwije ukuri, naje ndiko ndamurondera ndamukeza kuki zankoreye. Ndabamaze kuntahura. N'ikindi nacyo icyanyuma, noja gushika kuri Berahino uzotangurire kuri jewe. Sawa. Sawa, hewe mbonye umuzimu nyene cyane. Ni Berahino. Ya, ni Erega uri Berahino. umuntu nyene. Gusa nawe ndabona waratagase cyane, warabyibushe. Mbe uhoho usigaye uba hehe? Wararonse iki diaspora, wararonse ikimetemete? Ai, ntanga iyo Imana igombye gukorera ibintu umuntu ntibiruka. Isaha y'Imana igeze kuri naraciyemo. Ni byiza cyane, okay. Hewe ndakubaza. Je nari nzi nukuri kumana aho hanze aho uciye hose. Bavuga ko Berahino na Kanyana bapfuye. Ya, nibyo, usa nk'uwapfuye. Je n'Akanyana wanje dusa nk'abapfuye kuko hari umuntu yagomba kutwica. Gusa kimwe, igihe cyangwa isaha yawe nimba itaragera nahuja. Sha ntawe uja kwera. Ya, kandi Abarundi bavuze neza ngo imboga mbi ntizigera ziva mu nkono. Ni ukuvuga ngo umuntu yatwifurije gufa azokwama tubona turiho tubayeho. Ne mwaramumenye. Ya, ni musaza wawe Vincent. Ha? Vincent niwe yishe Karine, hama agomba nyice jewe, amasoro yaciye amuherana. Yesu wanje we. Ya, kuva icyo gihe twaciye dufata ingingo je n'umugore wanje yuko twokwiruka hajya. Ubu ngenda ninyegeje nyenye igipolisi kubera ivyaha byose baciye babishira kuri je na Kanyana. Mugabo gusa icyo nzi gusa, ukuri kuzoja ahabona. Musaza wawe ukazomubona uzomumbwirira ati Berahino bwa bwitonzi bwiwiwe bwaraheza, ati ubu naje gupambana nawe ni mu gakino. Burya mu buzima iyo imbwa y'umukoma ikomanze ikakwirukako, ubaye ikigugu nawe ukiruka, iragukurikira. Mugabo iyo uhagaze ugahagarara ugafata ibuye ukayereka ukayitera, nayo ica isubira inyuma igaca ikwera, hama akarizo igaca igashira ngaha. Ah, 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 ah. Nuko urumva ubu rero ni ukuvuga ngo Vincent agiye kuba imbwa w'umurizo. Imbwa. Imbwa y'umukoma. Imbwa Akarizo agiye kugashira aha, urabona aha yirukanye. Hewe. Umbwira ati Berahino ndaje, Berahino narahindutse. Berahino, reka ndakubwira ikintu kimwe. Kumbe arya amasoro urazi amaze amezi aya mu bitaro. Kumbe Ayo mezi yose nimba yamaze mu bitaro, rujya rwari urusoro Karine yamurashe. Amaze kumurasa, hanyuma Karine agiye kuraba ko yapfuye, umusaza wawe cyarafata cyaramurasa, niwe yamwishe. Aje naje kundasa nyene agize guca, naje maze kuvuga ati baba nipokeye, baba nyakira je Berahino umwana w'imfuvyi, ndaje kubona papa na mama. Cyane ngo kacu, urumva nyene uku nyene baca basanga nta rusoro rurimo, cyavuga ati alhamdulillah, yasishwa hafi. Gusa rero abakozi b'ikibi nk'abo n'iki gihugu cacu barakwiye guhera. Nako ari musaza. Ya, sorry, ndiko ndihuta. Mama, ndakubaze ko mbona ufise umuti w'abana. Ah, umubebe wanje aragwaye. Warabyaye? Narabyaye, kandi nabyaye umwana w'umuhungu. Wow. Ya. Sha, félicitations vraiment. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ariko sha uranyereka aho ubara. Ya, ntugire ikibazo, uriko urumva nzokwereka. Mugabo gusa ni bya bindi nyene, gusa mba mfise amakenga. Nukuri kw'Imana, je n'izina ry'Imana ntabyo nzopfa mvuze honyine. Ico nyereka aho Vincent aba nanje kumbwiye n'ukuri azomenya uwo ndi. Erega burya iforoma yafyatuye Vincent niyo yagufyatuye wewe, kandi burya ngo akari mu mene niko kaba kari mu ntama. Ega rero ko ndi ntama nanjye. Suko navuze, kuko burya inda imeze nk'iyarara. Ndabizi. Ya. Kandi ndiracagura uko biri kose. Reka mfate nizere yuko utameze nka Berahino, uranzi Vincent. kuva kera ni hahandi umuryango bumwe agatukisha umuryango. Murakoze cyane, ntuzokwigira ubwira abantu ko twahuye. Undamukirize Kanyana. Ziramushikiriye. N'umubebe. Na vya kabebe dusa. Kirabura nkawe. Yaga wagize ingidi, wagize ibisusu. Mama, baza kuva twagiriye ngaha nta kintu c'akamaro urambarira, uburofa gusa. Mbwira icatumye mpagarika. Umviriza kivuruga, wewe ereka nanjye ndaryoherwa kuguma mvugana nawe. Ugomba umuhenere. Ingene Berahino yarabonetse wariho? Yariho. Hewe, Imana ishimwe, Kanyana wanje buca ndamubona, kandi yarabyaye. Umwana asa na Berahino birabona. Uzi n'inkuru rero, ubu ndazi ko ukunda agacupa, nzogusororera ndagusubire ndakongere, hama nce ndaguha na argent de poche uca unjana. Iyo argent de Kwa Berahino poche ni n'akanya. Argent de poche ni amahera ashika arenga 100,000. Amaze kuba 100,000 baca bayita argent de poche, kugira uze uragendana mu mufuko nawe uvyimbe. Mugabo rero uzoca unjana kwa Berahino n'Akanyana, ndakumbuye kubona umwuzukuru wanje. Aho warabonye ko nkunda icupa, aho uzonsororera umboreze cenge ndakukwereka Berahino haba na Kanyana. Wewe n'inzigo yawe, umutima mubi wawe ufise, wambura ibitambara ayo mpamvu zawe uza kubavuma, nivyo ukeneye? N'ubuze kuza kubavuma nico ukeneye wewe. Inzu umutima mubi wawe ufise ni nayo mpamvu udatera imbere. Wewe uguma wambara ibi bikanzu vyacuye kubera umutima mubi, nta kindi wewe gituma ugira umutima mubi. Wewe afise inda mbi wewe, engene gasi. Ariko kivuga nkaho urukundo kiriki kandi tuba tuyatse neza. Oya, reka none. Jewe none umutima mubi wese, we urazi neza Akanyana ko ari umukobwa wanje, kandi umwana Akanyana abyaye ategerezwa kuregwa na nakuru urya ni umwuzukuru 100%. Ni ukuri ndakwinginze, jana kwa Kanyana na Berahino, abana banje ndababone, ndabagumbire, ndabagwe mu nda n'inkumu ndabafitiye koko. Ndahazi kandi neza, mugabo wewe we sinagutwara. Wewe wobwe ahubwo no kubaroga ubice, nta kindi coba kigutwaye. Ariko jewe uwo mutima mubi uriko uranyiyumvira ko kivuruga siwo ngenda kubaza. Baza. Hagati ya Kanyana na Berahino ninde yoba yarishe Karine? Ehe ehe ehe, atanguye amatohoza. Uri umupolisi wewe? Kubaza. Uri umupolisi wewe? Ibyo nta reka kumena amatwi. Ntavyo nzi kandi ntavyo nzi. Ico nzi, nzi aho baba. Ari Berahino yamwishe, ari Kanyana, ntavyo nzi. Kandi nanjye wowe ntaho kuvuga ngo ndagutwara. Mbeje urazi kugira ndababona ingufu nakoresheje? Wewe urazi ingufu vyakoze n'umutahe? Wewe narirutse gushika niyashira temba igera hariho hose, bavuga ngo ngende kukwereka. Ikindi naco, Berahino na Kanyana, ndiyumvira ko ari ibintu vy'Akanyana yaramwishe. Wewe je ndavyiyumvira ko ari Kanyana, kuko urabona Kanyana ntiyari ntuze Berahino ntiyari kumwica kweri, ariko kikanyana ari kumwica. Ikindi naco ne kikanyana kamwishe gute ntatanga uvuga afise? Ahubwo ndakubaza ikintu kimwe: Kanyana afise umutima w'ikigongwe, ni umwana naretse, kandi afise ubwoba cyane, ntiyo kubahuka kwica umuntu. Ahubwo umuntu ari umuasase nemera cyane akazi bibera hino. Mbega kubana na suneba ugasuneba nkawe, wowe harya we ntiwokwica umuntu, kuko wari wowe wamureze. Wewe Kanyana yatwaye umutima w'iwawe, harya nta wundi ni Kanyana. Ahantu rero baba atari nka geometre hu nabitohoje, nongera ndazuminga, nta wundi yohamenya. Nyambari za étage bavuga ngo zo mu kuzimu, nyambari za hehe hejuru yo wobabona. Ahantu rero bari baribunze bafise ubwoba, niyo mpamvu ndakubwira ko yoba ari Kanyana yamwishe, kubera Berahino nawe mukunda, agaca yemera ati: "Umugore wanje sinomuheba, reka ngume ku mugore wanje." Mugabo wewe ku mutima mubi ufise n'inzigo, wowe ugiye kubereka ka gatwe ndabaheneye he, ndabaheneye yo. Ahubwo nyene. Utaramba rero ntaho nzokwereka, ntabubonye. Erega kivodoka, ibyo wigira byose hajya Berahino nashaka yinyegeze mu mwobo, umenye neza ko igipolisi kiriko kiramurondera ku muntu w'abandi yishe, kandi bazomufunga. Naje ndamufatishije, nzomufungisha. eshatu. None ntiwumva wa mutima mubi wawe kuja gutera imbere? Yuu! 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 Uretse ko ndushe, ndarushe cyane. Ndawukwiye ngaho kuri bino bitaro byo ngaho nabuze farumasi yo ngaho, ndabura. Bari bafise gusa za paracetamol gusa z'ibinini, bacambwira umwana kunywa paracetamol y'ibinini yuko ari bibi. Bijya ushobora gukenera burya n'ikintu. Ukagishira mu kije nawe urambona mama kera ari ukuntu nyene Bijya kuntu bakivuna. Ya, bagaca bashira ku kiyiko, bagaca basukamo amazi. Abana ba kera si cyo kimwe n'abubu. Aba kera bari bakomeye, abubu n'abakonje. Ah, toka rero nizere ngaho genda rero umuhereze ubu. Ahubwo muhewe. Ebe, ukuri ikintu nagiye gufata umwana wanjye nkasama yo notinya vraiment. By'ukuri je ndatinya, sinshobora guhereza umwana umuti arize naho. Kugira rero si ibintu bisanzwe, umwana nawe yamara ntibari. Ahubwo reka njye ngeze kumuraba afashe. Ndabire gato ariko naragomba mpishe mbe ndamuha umuti, ndagarutse. Ibi vyovyo ndabikora. Yesu we mana nje we watese roja rojo rojo ibindi nk'ibi. My godness, Yesu we, wari uzi guteka kera ukiri kwa Dafroti, ubu waramaze kuba umugozi. Hodi. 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 Nanje gusaba amazi.